India do pulote politics pen mathathedet. Athe lo ateng dam pulote ilitum akenangsot abangke politics along apidun rong pulote lake ilitum aphrang dam pulote. Lasi neli ke nanglitum nangkarjukok nangthan pachini nangkoklo. Athe neli ke party along ta member pen unde, party along ta kam klem unde. Athe isi det alongsi itum ingthurponji pulote party along kam klem alongsi ingthurponji. West Karbi Anglong Labour Union ahin pen kachepherang amei kangnipon. Isi asong kacharipon pulote apor apor pen kachingki kachethan kachepare akenangsot binong. Lapuson mathaponsi West Karbi Anglong Labour Union ahin pen kachepherang amei Koka picnic spot along mei ingnipon. Bangso amei West Karbi Anglong Central Committee ameiphu Manav Kramsa pensi mei charipon. Lapen bangso amei along District Committee, Area Committee atum chetongdunsi bangso amei along District Committee ameiphu chunbang atum aphan an appointment letter pipajirpon. Aphi pherangke atum pen chihu chiput ahut alangli kaningjepon ke Labour Act aron ateng pulote labour atum jakong thepik lapen West KLU klembang atum aphan jongsi mane pasiksak kiputot do pulote minute 5 angbong police pen arrest un pusi than. Lapen alanglitum komane abangphu atum jongsi anti social asai keklem abangphu atum aphan ta nep ingnangdunji lapen hor kejun pen kahuri kabohong kanghu kanghi dokok titi pusi ningjepon. Lapen pherangke atum pen karjupon alamthe ke Karbi Anglong arlo Labour Union pusi hini dokoklo. Bangso aphuthak Kramsa sangho pen kaningje ke alanglitum kejapon chokche klemvi klemvong President Secretary thekchot chinichot lapuson apotsi alangli che-odunlo puta chethanpon. Labangso aphi kachetong kadokave Labour Union along klemrapet atum pen Koka Sarpo along an isan chorap kruilo. Aphrang kedamtang abangke 2019 aningkan ke neli ta kedo abangphulo. Lasi 2019 pen neli klembom vangbom pensi neli non het jonglang, chiklo jon thom jon tisi dolang neli achelar do. Athe hala dak achelar do nangkok athe abangke keklem abang ilitum japon pameme le. Lapen ilitum abangke mane kachiputhap, kachesorsa lason nang dokok. Lasi neli, non neli ke, kejapon a-committee ke lahai abang avedet nang. Jongsi neliphan komatne nangni abang dokok pulote neli minute 5 lapen ghonta 1 angbongsi neli sok lapon lapji. Lasi neli along nangkeklemdun abangphu bangphi atum abangke kachinghon kacherap abangsi nangji. Lapen kachiputhap abang avedet nang pusi neli pen pulo. Lason thaksi ilitum ke Labour Union pulote kachingri helo ilitum akenangji ke. Isi kachingrum aphansi kenangji pulote lahai komatne aphan ke thanpon penangpo, larpon penangpo abang ilitum avedet nang. Sitame neli kamathapon ateng abangke equal je me phuning kadokave pen ta me-et nang pusi neli mathaponlo. Sitame halatum ake tiya abangke hala alanglitum abangke lason kalidet, mane secretary abang dam vangbom, lapen ha secretary abang chingki vangbom, lason dokok. Te president aphan jongsi arjujedet pulote labang echok lenedetpo. Lapen ke West Karbi Anglong sitame laso aphuthak abang neli nanglitum nangkarjukok than pachini nangkoklo. Kedamtang sitame neli abang pulo je West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong sitame dorap pening pulo. Sitame neli lam ateng alangli karjuji apotsi neli abangsi chelar nangkoklo. Athe neli halaso ahut nelitum resolution anta chepapass-etlo. Halaso resolution chepapass ahut sitame alanglitum abang nelitum ta chingvai ateng abangke neli aphi arnisi aphi lar suprang masi neli abang lar nangkoklo. Athe laso ateng pulote aphrang damone pu abang neli kamatha dokoklo. Athe neliphan neli dokok aphisi aro West Karbi Anglong ta district akimi committee keseng pulote lake kechok angthek kalidetlo sita West Karbi Anglong ke neli si amahang nangkapathe. Athe Karbi Anglong along ke district hini doklo, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong. Lasi ilitum kachinghon kacherap helo kenangsot lo. Sitame neli than-et alam ta alangli abang arjujedet. Lapusi neli kedamtang September 28 si neli chelardun nangkoklo. Lapen neli sitame kopima keklem ning ason an ke neli sai abang dengpon-etlo. Lapen non ke neli choklimlo. Lasi West Karbi Anglong lapen neli East Karbi Anglong sitame neli kacheya committee abangsi sengdam nangkoklo. Lapen hala alanglitum pen abangke neli abangke damdelo. Sita alanglitum jongsi vang pulote labang pen neli welcome. Lapen Labour Union jongsi ahokpet kacheya do pulote politics pen mathathedet nang. Athe lo ateng dam pulote ilitum akenangsot abangke politics along apidun rong pulote lake ilitum aphrang dam nangkok. Lasi neli ke nanglitum nangkarjukok nangthan pachini nangkoklo. Athe neli ke party along ta member pen unde, party along ta kam klem unde. Athe isi det alongsi itum ingthurponji pulote party along kam klem klem alongsi ingthurponji. Neli inut party klem tang abang pulote neli aphanta heno puri puri athai matha ave. Lasi ilitum kachinghon abang helo kenangji, apot neli ke union pulote kapangrum helo ke ilitum kenangsot apotsi neli lamthe ke lahelo. Lapen kedamtang sitame West Karbi Anglong nelitum la aro arim singbom dambomlo. Lasi laso area committee atum sitame, lapen district committee atum sitame, alanglitum nangpachetongdunlo, lapen non kevangji ephrang abangke, ilitum thek-an pen, ilitum kachinghon Karbi Anglong arat aphan sitame, ilitum mesen pen kam klemponpo, lapen isi isi abangke ilitum keklemponji aphansi kachesik dolo, athe nelitum Labour Union, International Labour Organization, la nelitum abangke keklempon ning asai dopik. Lasi nelitum ladak non kevangji ephrang pen abangke la hor kejun a-utpat atum aphan sitame nelitum kenepon padoji. Lapen ke nelitum kachonghu chonghi pen chenglok, lahai sitame nelitum penang asai keklempon doji. Lasi nelitum ke Labour Union, nelitum keklempon ning ajakong thepik, keklempon ning arai abang ke nelitum thepik. Lasi nelitum West Karbi Anglong Labour Union pen sitame ingtangrak pensi nelitum klemponpo, lapen neli pen chenglok sitame kedo-an atum sitame nelitum non kevangji aro arim kechengpon aji pon ma kenangsotlo. Lapen nelitum kardung ron si dam dengponbompo, athe nelitum abangke kacherap chiri abang kenangsot. Lapen ke nelitum kedamtang sitame do adhok atum inut banghini atum lason ulta pulta nangklemdun lason ta dokok. Lasi non kevangji ephrang pen abangke nelitum kedamtang sitame kachinghonpon lasonsi dolo. Lapen non kevangji ephrang pen abangke nelitum kenepon lason ta dokokpo. Lasi nelitum Labour Union pulote isi lo pensi klempon pina. Lasi Labour Union along laso membership kedengdelang atum sitame kedeng aji aphansi choningriponlo. Jongsi neli members atum aphan kapasiksak dokok pulote minute 5 angbongsi nelitum arrest pondetji. Lapen ke nelitum labour law mate labour union aphan kachinine abang pu dokok pulote alanglitum abang nelitum than pachini pon nangkokpo. Jongsi batai thom an nelitum kethan ateng pen karjuji abang pulote nelitum labour a-act pen dam nangkokpo, mate labour aron pensi nelitum alanglitum aphan ingsai pon nangkokpo. Lasi union atum kisuman akorte atum abangke nangkangnekdunlok atum sitame do. Lasi mo apor abang nangpale sinang, nangkangnekdun apor do ma ave ma abangke mo halaso si nelitum thik ponpo. Lapen nelitum separate kangsai aron ta nelitum along do, nelitum labour law alongsi tovetlo. Lasi nelitum halahai ta keklem ponji abangke nelitum neli kachinghon Karbi Anglong along kedo bangphu bangphi atum aphan sitame nelitum abangke methang aron lapen methang local pu nelitum chechini pen kadokave ta kachinghon kacherap pusi neli mo-an ta pulo. Lasi aphrangsi nelitum rat aphan pachini longlo, lapen than pachini longlo, lasi pachinidet aphi ta nelitum aphan kopine nangningjedun rong pulote alanglitum abangsi akesung abang chetong nangkokpo. Lasi nelitum abangke kamatha pon ateng abangke akesung chetongtedet nangji pusi nelitum kamatha dolo. Nangli pen neli kachinghon do nangji, nangli pen neli kacherap do nangji pusi nelitum abangke akamatha pon dolo. Lasi penang an asai abangke nelitum kedip pon ta dolo. Sitame non ephrang pen abangke nelitum amonit si lang pon nangkokpo. Asai si pulote komatne abang tangvoi abang ta dokok titi. Lasi lahai along abangke nelitum papherere pulote alanglitum abang harnem ni dadi. Lasi lahai abang ta nelitum dengpon nangpo. Lasi neli members abangphu bangphi atum aphan sitame kapasiksak si dei aphansi neli Karbi Anglong arat aphan chiningrilo. Lasi nelitum pen jongsi laso asai denglo pulote alangli mo jok un-edetji. La-an arai ta nelitum along do. Lasi nelitum abangke ingsamjin pen lapen mesen pen nelitum kachinghon ponji kacherap ponji aphansi nelitum abang kamatha abang do nangji. Lasi nelitum monit pulote monit angbong nelitum kachethan kachimum pen elam pen kachepachokji aphansi nelitum kamatha abang do nangji. Lapen rong along sitame nelitum sengdam nangji. Lapen nelitum labour union alongsi keklem atum an kedo-etlo, organization kedo-an ta nelitum kam keklem atumlo. lapen political party kedo-an atum ta kam keklem atum saidelo, lasi neli kachinghon kedo-an atum aphan sitame nelitum aron alongsi kam keklem abangphu kedo-an, mate organization kedo-an lapen ke pirthe along kopisi kedo ma, ilitum kam keklem pen akaprek atum kam keklem nangsi ta ilitum monit pu achipu atum si kam keklem thek. Lasi monit pu ta ladak kethak dolang. Monit pusitame adhok atum ke ari haino dak atum ta do. Halatum kam keklem thekthe. Halatum abang ke ilitum si inghon pon nangpo. Lasi kedamtang sitame ilitum idu dak korte phasen ilitum tonglonglo. Lasonsi kevangji aphrang sitame ilitum lahai asai ta dengpon bomji, lapen cherap bomji. Lasi ilitum abang ke monit pulote ilitum monit apon si do nangpo pusi neli jongponlo. Lasi ilitum abangphutin atum ta ning aklong pen matha abang ke kenangsotlo. Lasi labour a-chapter ateng pen ilitum kedamji abang ke kenangsotlo. Lasi neli la-ansi Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong.